pemirsa, sungguh malang nasib seorang gadis remaja di Pekalongan, Jawa Tengah akibat terhimpit ekonomi. Ia sudah lama menderita penyakit TBC tanpa penanganan medis dan kini kondisinya sangat memprihatinkan. Selain berat badannya menyusut hanya tinggal tulang, tubuhnya lemas hingga tak kuasa. Penyebaran kasus TBC melonjak drastis di Kabupaten Tangerang, Banten. Sejak tahun 2020 hingga akhir 2022 tercatat ada 9.000 orang yang terdeteksi mengidap penyakit penderita terinfeksi tuberkulosis setiap tahunnya terus meningkat dan menyebabkan jutaan orang meninggal. Tuberkulosis masih merupakan penyakit yang cukup mematikan di dunia walaupun terdapat penurunan tingkat penderita. Namun Indonesia masih menjadi negara yang warganya banyak terinfeksi. Indonesia adalah negara nomor 2 dunia dengan kasus tuberkulosis atau TBC terbesar di dunia. Penyakit yang diperkirakan sudah ada sejak 5.000 tahun sebelum Masehi ini. Tiwi adalah pasien tuberkulosis yang saat ini menjalani perawatan di Rumah Sakit Universitas Indonesia Depok. Ia tidak pernah menyangka bila dirinya kembali terpapar virus Mycobacterium tuberculosa untuk ketiga kalinya. Ia pertama kali didiagnosa tuberkulosis pada 1994, di mana menurutnya saat itu ia berada di tengah lingkungan teman-temannya sebagai perokok. Menurut Tiwi, sejak dinyatakan menderita TBC oleh dokter, dirinya patuh dan berkomitmen mengonsumsi obat sesuai anjuran. Tapi sekitar tahun 2013, ia justru dirawat lagi di rumah sakit dengan diagnosa yang sama. Pada pertengahan Maret 2022, ia kembali didiagnosis tuberkulosis yang dipicu terlebih dahulu oleh infeksi COVID-19. TBC masih menjadi tantangan atau permasalahan kesehatan dunia termasuk juga di Indonesia. Indonesia sendiri masuk sebagai salah satu dari 30 negara yang memiliki beban TBC tertinggi di dunia. Untuk menyelesaikan atau mengeliminasi TBC sendiri di Indonesia tentunya dihadapkan dengan sejumlah tantangan, mulai dari koinfeksi dengan HIV, kemudian pengobatan yang tidak tuntas menyebabkan resistensi obat, sampai dengan pandemi COVID-19 yang kita hadapi saat ini. Pemirsa, penanganan kasus TBC di Indonesia gencar dilakukan Perkumpulan Pemberantasan Tuberkulosis Indonesia atau PPTI. Indonesia menduduki peringkat kedua dunia dengan kasus TBC terbanyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 1 PJBL Keperawatan Dewasa kelas A 2021. Pada video kali ini kami akan mempraktekkan cara batuk efektif yang baik dan benar. Selamat menyaksikan. Looking for has been here the whole time. If you could see that I'm the one who
Ibu, selamat pagi. Ibu, sebelumnya perkenalkan, saya Perawat Resti yang bertugas pada pagi hari ini dari jam 7 sampai jam 2 siang nanti. Dan dengan Ibu Oka, saya cek ulangnya Bu ya. Dia dengan Ibu Oka Sagita berusia 30 tahun. Baik Ibu, kedatangan saya di sini adalah untuk mengajarkan Ibu untuk batuk efektif. Tujuannya adalah untuk mengeluarkan sekret dari saluran pernapasan itu. Waktunya kurang lebih 5-10 menit. Bu, apakah Ibu bersedia? Saya akan mempersiapkan alat terlebih dahulu dan sampiran ya Bu untuk menjaga privasi Ibu. Sebentar ya Bu ya. Misi Bu ya. Ibu minum dulu ya Bu ya. Udah Bu. Nah, baik Ibu, saya akan mengajarkan Ibu untuk batuk efektif. Ibu bisa tangannya satu sebelah dada, satu sebelah kanan. Nah, iya seperti ini. Saya akan mengajarkan batuk efektif. Jadi nanti Ibu bisa tarik nafas melalui hidung selama 4 detik, kemudian ditahan selama 2 detik, kemudian dihembuskan melalui mulut selama 5 detik. Nanti setelah ini Ibu ikuti indikasinya ya Bu ya. Nah, Ibu silahkan Ibu tarik nafas melalui hidung, tahan, hembuskan. Ibu, ini kita ulangi selama 3 kali ya Bu ya. Nanti ditarik nafas ketiga, Ibu bisa langsung batuk. Nanti saya tampung batuk saja ya. Ibu paham? Ya, baik, kita ulangi ya Bu ya sebanyak 3 kali. Ibu silakan tarik nafas melalui hidung, tahan nafasnya, hembuskan. Nah, lagi Bu, tarik nafas, tahan, hembuskan. Nah, ini yang ketiga ya Bu ya. Ibu silahkan tarik nafas, tahan Bu, dan tahan. Nah, ya. Ya. Sangat baik Ibu, sudah selesai. Saya bersihkan dulu ya Bu alatnya ya Bu ya. Baik Ibu, tadi kan kita sudah masukkan batuk efektif untuk mengeluarkan struktur kandung. Nah, sekarang bagaimana rasanya tadi Bu? Apakah nafas Ibu sudah mulai nyaman? Alhamdulillah ya Bu ya. Nah, baik Ibu, kami sudah selesai. Saya pamit dulu. Apakah ada yang ingin ditanyakan? Baik, kalau tidak ada, saya pamit dulu ya Bu. Terima kasih atas kebersamaan. Assalamualaikum. Baiklah, itu tadi video edukasi tentang teknik batuk efektif yang baik dan benar. Semoga video tadi dapat bermanfaat dan mengedukasi teman-teman semua. Cukup sekian dan kami ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.